ʻAfio. Pule, tapu mo e tangataʻeiki faifekau, tapu mo e sētuata mo hono fāmili, kae ʻatā mo au ke u fakahoko atu kau maʻu mataʻitohi ʻa e Siasi Uēsilī, kae ʻumaʻā kau NCEA 2021. Kātaki te tau kamata pē mei he kau NCEA 2021. ʻA ia ko Peseli Katoa, Year 13 eni ʻi Wellington East College he taʻu ni, ko Lesieli, lele mai mei he kapa Vavaʻu, Nukunuku, Kolovai, Tongatapu. Ko e Year 13, Wellington College, ko e prefect he taʻu ni, lele mai mei Kolo, Haʻapai, Haʻateiho, Tongatapu. Mālō Fuka. Mālō. Paki Valu, Year 12, Toloa College. Lele mai mei Tonga Leleka, Haʻapai, Mālō, mālō, mālō. meʻa hake ki ʻolunga. Ke tau fai e lotu ko eni. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko homau ui he ʻaho ni. Ke mau hoko ko e kau toutai tangata. Pe ko e hā e faʻahinga malaʻe ʻoku ui kimautolu ki ai. ʻEiki, mau tali ko au he ʻaho ni. Kau fatā pea mo e fefine malanga. ʻEiki, ko kimautolu eni. Fai mai ha fekau. Pea ke tuku kimautolu. Ko e niʻihi ʻiate kimautolu kei hoko atu e ako. Ko e niʻihi ʻo kimautolu kuo fai ʻa e ngāue. Tāpuaki mai. Pe ko e kilina. Pe ko e tufi veu. ʻEiki, fotu pē homau lotolotonga. Ngāueʻanga ako eni. Fakamanatu ai ʻa e mahuʻinga e ako ki heʻemau fānau. Ke nau hoko atu fakafiefia ko e taʻu kuo mau sītuʻa ki ai. Ko ʻene ngaahi hingoa kuo tānaki mai. Kuo nau lava ʻa e ngaahi feinga ko ē naʻa nau fai. ʻEiki, ko e ʻaho ni, hili mai hoʻo kupu, fai tāpuekina kimautolu. Ke hoko ʻa e ngāue te mau fai ʻoku ʻikai ke fakahaaʻi ai kimautolu, kae fakahaaʻi ai e lāngilangi ʻo e ʻAfiona. Meʻangāue ʻa kimautolu. Folofola e ʻaho ni. Folofola ʻi hoʻo folofola. Ka mau tali ko au atu. Fai ʻa mau fakakoloa ʻi he huafa ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ko ia pē homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. mo omi ʻo muimui ʻiate au. Pea te u ngaohi kimoua ke mo hoko ko e ongo toutai tangata. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻafio hifo ki hoʻo fānau ako, ʻoku nau fakaʻamu ke nau hoko ko ha kau toutai tangata ʻi he ko eni mo e kahaʻu. Mau kole ngaahi meʻa ni ʻia Kalaisi Sīsū, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole kia ʻIsaia Pauta, Year 12, mei Saint Patrick's College, ke ne kamata ʻetau himi ʻuluaki he pongipongi he hoʻatā ni. Mālō. Ko e folofola himi kamataʻaki ʻetau ngāue mamafa ki he hoʻatā ni, ko e 570 ʻo e himi, 570, ke tau himi. Sīsū ko koe pē, ko e maama moʻoni. Faʻahinga poto kehekehe, ko e huelo ia. Ke tau pule muʻa ʻa e tohi kuo fai, ke hū ʻa e maama ʻa e ʻOtua ki hotau ʻatamai. Mālō. Veesi fakaʻosi. Pehē pē ke tau tali. ʻIo. ʻIo. Anga ʻa e ʻatamai ki ai. ʻIo. Ke maʻu ai ʻa mālō. Mālō. ʻE Tamai, mo e Kaihea, māngali fakaofo. Kilu ʻa e ngutu ʻoku lea, he tala ʻa e poto ʻa e ʻAfiona. Pongipongi fakakoloa ko eni, fonu homau loto ʻi he ʻamanaki. Ka ko e mahuʻinga pē ia, ko e ʻEiki pē. Fakafetaʻi. Mau ofo he pongipongi ko eni. Ke maʻu pē ngaahi mānava moʻui. ʻO fakaʻataʻatā pē. Tonu pē mo kimautolu ke mau ngāue tuʻukimuʻa ʻaki. Ngāue mālō ʻa e ʻAfiona. ʻI he ngaahi lelei kuo mau ʻinasi ai. Ko e Tuʻi ko e ngaahi tuʻi, mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Ko e pule ʻa e niu ʻo e ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. Ko e kamataʻanga pea mo e ngataʻanga. Ko e ʻŌlifa pea mo e ʻŌmeka. Naʻa ke ʻi ai, pea ʻoku ke ʻi ai, pea ʻoku te ke ʻi ai, ʻi he ʻaho. Ko hai ha tuʻi ʻe fakatatau ki he ʻAfiona? He ʻoku ke toka pē ʻi mānava, ʻe ʻafioʻi meʻa kotoa. Ko e ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai, ʻe fakanaunau, ʻe vavā, ʻa e ngaahi fetuʻu. ʻOtua e fonua, ʻo lolofonua, kae pehē ki tahi. ʻOku ʻikai pē ke toe ʻi ai ha ʻOtua ʻe tatau pē mo e ʻAfiona. Ke ʻafio ʻi hotau kakato fā. He pongipongi ko eni, fakatahataha mai ho siasi. Ke hiki pē ha fakafetaʻi mo e fakamālō ki he Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. Ka mau ongoʻi ʻe Tamai, ʻoku mau taʻetaau. Ke mau tāpafua e huafa māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona. He ko e kakai faiangahala kimautolu. Ka mau tūʻulutui he pongipongi ko eni ʻe Tamai. Ka mau vete ki he ʻAfiona. ʻOku ʻikai ke ʻi ai hamau taau. ʻOku ʻikai ke ʻi ai hamau mahuʻinga. ʻOku ʻikai ke ʻi ai hamau totonu, pe ko hamau lelei. He ko e fauniteni ʻo e lelei ko e ʻAfiona. ʻAlā ʻe Tamai, fakamolemoleʻi kimautolu. He ko e uho ʻo e ʻAfiona ko e ʻofa. Ko e fai meesi. Mau kole hoʻo meesi. Mau kole hoʻo fakamolemole he pongipongi ko eni. ʻEiki, ko kimautolu, mau kole ha meʻa fakatupu. Naʻe ʻikai ke ke finangalo ke mau mate. Ko e lahi ʻemau ngaahi angahala. Ka ke foaki mai ho ʻAlo tofu pē taha ke pekia he kolosi. Ke fakamolemoleʻi ʻemau ngaahi angahala. Ka mau hūfanga ai he pongipongi ko eni. Fakaʻatā ai pē Tamai ha kiʻi faingamālie ke mau fakatau folofola ki he ʻAfiona. Neongo pē ʻoku ʻikai ke mau taau. Mau hanga kiate koe he pongipongi ko eni. Ko e Sāpate ko eni ʻe Tamai, ke fakamamafaʻi ai ʻa e ako. Tamai, mau ongoʻi ko e ngaahi talēniti kuo ke foaki. He ko e uelo ʻo e ʻAfiona, ʻa e ngaahi loto kehekehe. ʻOku mau kole ʻi he pongipongi ko eni ʻe Tamai, ʻoku ʻikai ke mau kole e poto fakaʻatamai. ʻOku ʻikai ke mau kole ha lāngilangi fakaemāmani. Ko e ngaahi meʻa pē, ko e ngaahi kahoa pē, mo e ngaahi kakala, ʻoku fakataimi pē. Ka ʻi he pongipongi ko eni ʻe Tamai, pea mo e Sāpate mahuʻinga ʻoku mau fakamamafaʻi ko eni. ʻOku mau kole muʻomuʻa pē Tamai, ke akoʻi kimautolu ke mau ʻapasia ki he ʻAfiona. Akoʻi kimautolu mātuʻa ke mau akoʻi ʻemau fānau ke nau ʻapasia ki he ʻAfiona. ʻOku ʻikai ke mau kole poto. We ask for your wisdom, God. Ko e māmani ko ē, lahi ʻoku ngaahi faingataʻa. Lahi ʻa e ngaahi fili. Haʻu mo e ngaahi mahaki fakaʻau. ʻE tala e fakangatangata e poto ʻo e tangata. ʻOku ʻuhinga ai ʻemau kole ki he ʻAfiona. ʻA e ʻapasia ʻOtua, ke hoko ia ʻo tongi ki homau ngaahi loto, homau ʻatamai. Ke kimautolu pea mo ʻemau fānau. For this generation and the generations to come. ʻOku mau kole ki he ʻAfiona ke mau hanga ngāueʻi, tāpuakiʻi kimautolu, fakaivia kimautolu. Ke mau hanga ngāueʻi e ngaahi talēniti naʻa ke hanga foaki kiate kimautolu. ʻEiki, tuku ke mau mahinoʻi ʻa e kehekehe ʻa e ngaahi talēniti naʻa ke tufa mai. Ke mau ngāueʻi ia fakatatau ki he finangalo ʻo e ʻAfiona. Ke mau ngāueʻi pē ia ke fakalāngilangiʻi tokotaha pē ʻa e ʻAfiona. He taimi ni naʻa mau maʻu ha lelei ha mau ngāue, mo ha mau feinga. Ka naʻa mau maʻu pē ia ko e foaki ʻataʻatā pē ia ʻa e ʻAfiona. ʻO fakafoki atu e lāngilangi kotoa pē ia kiate koe ʻe Tamai. Mau hanga kiate koe. Tuku ke ʻomi ʻa e fakaʻilo meʻa kiate kimautolu pea mo ʻemau fānau. ʻA e ʻilo ko eni ʻoku hangē ha konisēnisi, ha tamai mata. Ke mau kalo ka lave siʻi mai ʻa e angahala. ʻOmi ʻa e konisēnisi ko ia Tamai ke mau lava fakafaikehekeheʻi ʻa e kovi mei he lelei. Pea ʻoua naʻa hoko ʻa Tamai hoʻo foaki mai ʻa e ngaahi talēniti kehekehe ke mau lau ai ʻa e kovi ko e lelei, pea mau siʻaki ʻa e lelei ʻo tala ko e kovi. ʻEiki, ko e hā e meʻa te mau lava kapau he ʻikai ke mau kau mo e ʻAfiona? Te mau ʻi fē kapau te ke liʻaki kimautolu? ʻA Tamai, ʻoua te ke liʻaki kimautolu. ʻOua ʻe liʻaki ʻemau fānau ako. Mau kole e tāpuaki maʻa kinautolu, ke nau maʻu e maama, ke nau ʻilo e meʻa lelei, e meʻa kovi. Ngāue kimautolu he mātuʻa pea ke fakaivia kimautolu. Ko e ngāue faingataʻa. ʻOku ke foaki kiate kimautolu ke mau tokangaʻi ʻa e ngaahi tofiʻa. Ka ko e tāpuaki mei he ʻAfiona. Fakamaama, fakalotolahi kiate kimautolu. ʻOku mau kole kiate koe Tamai. Ko e ʻaho ko eni, ʻoku ʻikai ke mau fakamamafaʻi pē ʻa e ako fakaʻatamai. Ka ko e hā pē e kiʻi talēniti kuo ke foaki mai kiate kimautolu. Pe ko e hiva, pe ko e lea, pe ke ʻomai e talēniti ke mau poto he fai meʻatokoni, mau poto he tauhi homau ngaahi vā, ʻo mau poto ʻi he fakamaau fale, pe mau poto ʻi he tufunga. Pe ko e hā pē e ngāue kuo ke fakaʻinasi ʻaki kimautolu, ʻoku mau fiefia. He ʻoku tatau pē ia Tamai, ʻa e ngaahi talēniti kotoa pē naʻa ke ʻomai, ʻoku mau tali kotoa pē ia pea mau ngāueʻi ia ke fakafoki e langilangi. Tamai, hanga ʻo fofonga mai he faifekau, ko ia ko e tauhi sipi kiate kimautolu. ʻOku ʻikai ko ha ngāue faingofua eni ʻOtua, ke tauhi e fanga sipi. He taimi lahi mau hē mei he tākanga, he ʻalu ange ʻa e tauhi ʻo fai homau kumi, fakafoki mai kimautolu fai homau fafanga. Fakaivia e tangataʻeiki faifekau pea mo hono fāmili. Ko ia ko e ngaahi fatongia kuo ke tuku maʻa kimautolu. Kae pehē ki he sētuata mo hono tokoni pea mo e kau ngāue. Ko e kakai eni kuo nau pole pea kuo ke pani kinautolu ke nau tauhi ʻa e siasi ko e sino hāmai ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, ko kimautolu e kau mēmipa ʻo e siasi, mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona. He naʻa ke tuku ke mau kau ʻi he sino hāmai, ke mau fetokoniʻaki, pea ke mau fefakaʻaiʻaiʻaki ʻa e ngaahi meʻa lelei. Pea tuku pē ʻEiki ke teke ʻa e fili ke mamaʻo. Tuku pē ke tau feʻao pea mo e ʻAfiona. Pea ʻoua naʻa ʻi ai ha taimi kuo ikunaʻi kimautolu ʻe he fili, ke mau nofo taʻemelino ai. Pea ʻi ai ha taimi kuo mau fakaʻikaiʻi ʻa e ʻAfiona. Mau kole atu Tamai, ʻoua naʻa ke mamaʻo meiate kimautolu. Mau hūfia kiate koe te mau kau ako, ʻoku ʻi ai ʻemau fānau ako. Te u ke mau māhanga kinautolu. ʻOku ʻi ai fānau ako ʻoku nau mavahe atu mei homau ngaahi ʻapi nofoʻanga. Tuʻa Uelingatoni. ʻOku ke tokaʻafioʻi pē Tamai. ʻOku ʻikai ko ha meʻa faingofua ia kiate kimautolu, ngaahi mātuʻa. Ka ʻoku mau falala ki he ʻAfiona. Te ke takaofi. Te ke hoko koe ko honau fakamalumalu pea mo honau tauhi. Te ke tokangaʻi kinautolu he ʻaho pea mo e pō. ʻEiki, ʻoku ʻi ai pē ʻemau fānau ako, mau nofo pē mo kinautolu ʻi Uelingatoni. Mau hūfia tatau pē Tamai. Taumaiā te mau lava ʻo muimuiʻi kinautolu he ʻaho pea mo e pō. Ko homau fatongia pē ko e tauhi pea mo hono hūfia ki he ʻAfiona. ʻOku ʻi ai pē pea mo e ngaahi mātuʻa ʻoku nau hoko atu mo ʻenau ngaahi feinga ako, ʻEiki. ʻOku mau ʻilo fakapapau, pau he ʻikai ke mau kau pea mo e ʻAfiona. Ko e tukulanoa pē ʻa e feinga ʻoku fai. Tuku ke ulo mai ʻa e laʻā lahi, ko e ʻAfiona fakamāmangia homau ngaahi loto mo homau ngaahi ʻatamai. Tuku ke mau polepole ʻi he ʻAfiona, ʻo ʻikai ko ʻemau polepole ʻi ha meʻa kuo ke foaki mai maʻa kimautolu. Mau kole kiate koe ko e ako fefine malanga ʻo e ʻaho ko eni. Mau fakafetaʻi ʻEiki, ʻoku mau kei maʻu ha kakai ʻoku nau koletaki ke tala ʻa e ongoongolelei ʻo e ʻAfiona. Pea ke nau fakalāngilangiʻi ʻaki ʻa e ngaahi talēniti kuo ke foaki ʻa e ʻAfiona. Tuku ke mau nofo maʻu ʻiate koe Tamai, fakaivia ʻa e fefine malanga ko e ako fatongia mahuʻinga mo e fatongia mamafa ʻo e ʻaho ko eni. Fakaivia, pea ke tokonia ko e kau hiva. ʻA e kakai kotoa pē Tamai, ʻoku nau fakamamafaʻi ʻa e mahuʻinga ʻo e ʻaho ko eni. ʻIkai ke ngalo ʻia kimautolu Tamai, ko e faʻahinga fokoutua hono sino. ʻOku loto moʻua ʻenau fakakaukau, ʻi he ko ʻenau laumālie, ʻenau loto, ʻenau hufi ʻa kinautolu. ʻA kinautolu he ʻakapulu, pea mo e mohenga mamahi, ʻEiki, hangē, heʻikai ke mau lava ke mau fai ha meʻa ki he kakai ko eni, kapau ʻe ʻikai ke kau mai ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, ala mai ho toʻukupu fakamoʻui. Tuku hamau tāpuaki pea ke fakaivia kimautolu. Ko ia ko e ʻaho ko eni, pea mo e ngaahi ʻaho ka hokohoko. Pea ʻoua naʻa ngata ʻe Tamai ʻemau fakafetaʻi ki he ʻAfiona he ʻaho ni pē. Ka mau fai maʻu ai pē ia ʻo hangē ko hoʻo fekau. Mau kole ʻa e ngaahi mālohi ni kotoa pē he huafa ʻo ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. e Saame Fakafetaʻi ʻe lava kitautolu ʻi hoʻatā ni, ʻoku toʻo ia mei he 62 ʻo e ngaahi Saame, veesi 5 ki hono ʻosi. Saame 62, veesi 5 ki hono ʻosi, ʻa ia te tau lau pē ʻi hono founga maheni. ʻA, ko e ʻOtua pē ke ke nofo ʻaki, tali ki ai ʻe hoku laumālie, he ko ʻeku ʻamanaki ʻoku mei ʻiate ia pē. ʻOku hili kia ʻElohimi hoku fakamoʻui mo hoku langilangi, ko hoku makatuʻu mālohinga mo hoku hūfanga ʻoku ʻia ʻElohimi. Ka ko e kohu pē ʻa e lauvale, ka ko haʻa māʻolunga ko e muna pē. Ka ʻi ai ha fuatautau, ʻoku nau ʻalu hake, ko e koto kohu ʻa kinautolu kotoa pē. Ko e meʻa ʻe taha ne folofola ʻaki ʻe he ʻOtua, kuo u fanongo ki he meʻa ko ia, meʻa ni ʻe ua. Ko e mālohi ko e meʻa ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ʻa e ʻAfiona ʻa e malosi ʻAtonai, he ʻoku totongi ʻe he ʻAfiona ʻa e tangata kotoa pē, ʻo fakatatau ki heʻene ngāue. ʻĒmeni. Lēsoni Saame naʻe lau ia ʻe ʻAnaua Havea, ko e first year student ia ʻi he New Zealand Tourism Studies, so he New Zealand Tourism School. Kole kia Moala Funakātoa ke ne lau e lēsoni ʻuluaki. Moala is a year 3 ʻi he medical school ʻi he Otago Medical School, Otago University. Mālō. Ko e lēsoni ʻuluaki ʻe lau maʻatautolu ki he malanga ʻi hoʻatā ni, ʻoku toʻo ia ʻi he palōfita ko Siona, ko Siona vahe 3, veesi 1 ki he 5, pea hiki mei ai ki hono veesi 10. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea hoko ʻa e folofola ʻa Sihova kia Siona ko hono tuʻo ua ʻo pehē, Tuʻu ʻo ʻalu ki Ninive, ʻa e fuʻu kolo ko ē, ʻo fanongonongo ai ʻa e fanongonongo te u tala kiate koe. Pea tuʻu ai ʻa Siona ʻo ne ʻalu ki Ninive, ʻo hangē ko e folofola ʻa Sihova. Ka ko Ninive, ko e kolo lahi ki langi, ko e ʻalu ai, ko e vaʻa hala ʻo e ʻaho ʻe tolu. Pea kamata ʻe Siona ʻene hū ki he kolo, ko e vaʻa hala ʻo e ʻaho ʻe taha, mo ʻene kalanga ʻo pehē, Toe 40 ʻaho, pea kuo fulihi ʻa Ninive. Pea tui ʻa e kakai Ninive ki he ʻOtua, ʻo nau fanongonongo ha ʻaukai, mo nau ʻai tauangaʻa mei he lahi ki he siʻi. Veesi 10. Pea ʻafioʻi ʻe ʻElohimi ʻa ʻenau tōʻonga, kuo nau tafoki mei honau ngaahi ʻalunga kovi. Pea naʻe louʻaki ʻe ʻElohimi mei he kovi naʻa ne pehē te ne fai kiate kinautolu, pea naʻe ʻikai te ne fai. ʻĒmeni. Mālō, kole ki he fānau ako ʻa e Wesley ke kātaki ʻo fai ʻetau hiva fakalēsoni, kātoa mo lava mai muʻa ki muʻa ni. Ko e faihiva foki ʻa e kau hiva ʻa e fānau ako, ko Moala Funakātoa ē, pea ʻoku tokoni ki ai kamata pē eni mei he year 0, ʻo aʻu ki he year 13, pea lava ai ʻo kinautolu ʻoku nau lolotonga ako ʻi he ʻapiako māʻolunga ange pe ko e tertiary level. Mālō. Kātaki ʻo kiʻi pasipasi mai ʻetau fānau ako. Mālō. Ko e lēsoni hoko, ʻoku lau ia ʻe ʻEseta Valu. ʻEseta Valu naʻe lolotonga ʻi he Year 13 ʻi he 2019, taʻu kuo ʻosi, naʻa ne lolotonga ngāue, pea ko e taʻu ni ʻe foki leva ki loki ako ʻo Year 1 ʻi he Pitileia Community Polytechnic ʻo ako nurse. Mālō ʻEseta. Ko hono ua e lēsoni ʻe lau maʻatautolu, ʻoku hā ʻi he ʻuluaki ʻipiseli ʻa Paula ki he kakai Kolinitō, 7 e vahe, pea ko e veesi 29 ki he 31. 1 Kolinitō, vahe 7, veesi 29 ki he 31. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Ka ko ʻeku tala atu eni kāinga, kuo fakanounou ʻa e kuonga, koeʻuhi ʻi he taimi ʻoku toe, ke ʻilonga ʻa e maʻu uaifi, ke nau hangē ʻoku ʻikai te nau maʻu, pea ko kinautolu ʻoku tangi, ke nau hangē ʻoku ʻikai te nau tangi, pea ko kinautolu ʻoku fiefia, ke nau hangē ʻoku ʻikai te nau fiefia, Pea ko kinautolu ʻoku fakatau mai ha meʻa ke nau hangē ʻoku ʻikai ko ʻenau meʻa. Pea ko kinautolu ʻoku ngāueʻaki ʻa māmani ke hangē ʻoku ʻikai ko ʻenau meʻa ke ʻosi. He kuo kamata liliu ʻa e anga ʻo e maama ko eni. ʻĒmeni. Mālō. Lēsoni fakaʻosi, Kosipeli, ngāue ʻa ʻApeliasi Paongo, lolotonga ako ʻa ʻApeliasi School of Music, Victoria University. Mālō. Lēsoni fakaʻosi ʻo e lama tautolu he hoʻatā ni, ʻoku hā ʻi he Kosipeli ʻo tohi ʻe Maʻake. Vahe 1, veesi 14 ki he 20. Maʻake vahe 1, veesi 14 ki he 20. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea hili ʻa e tuku ʻo Sione ki pilīsone, naʻe ʻalu ʻa Sīsū ki Kāleli, ʻo ne malangaʻaki ʻa e Kosipeli ʻa e ʻOtua, ʻo ne pehē, Kuo kakato hono taimi, pea kuo ofi ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, mou fakatomala ʻo tui ki he Kosipeli. Pea ʻi heʻene hāʻele ange ʻi he matātahi ʻo e tahi Kāleli, naʻa ne vakai kia Saimone pea mo ʻAnitelū, ko e tehina ʻo Saimone, ʻoku na lalafo ʻi tahi, he ko e ongo toutai. Pea lea ʻa Sīsū kiate kinaua, Mou ōmi ʻo muimui ʻiate au, pea te u ngaohi kimoua ke hoko ko e ongo toutai tangata. Pea na liʻaki leva ʻena kupenga ʻo muimui kiate ia. Pea kuo ne laka siʻi atu, naʻa ne vakai kia Sēmisi, ko e foha ʻo Sēpeti, pea mo Sione ko hono tehina, pea mo kinautolu naʻe ʻi he vaka ʻoku fai ʻenau pena kupenga. Pea ne ui leva kia naua, pea na tuku ʻena tamai ko Sēpeti ʻi he vaka mo e kau ngāue unga, ʻo na ʻalu mei ai ke muimui kiate ia. Ko e ngataʻanga e lēsoni ʻo e lama tautolu he hoʻatā ni. Mālō, ko e ngaahi tuʻutuʻuni ʻe toki fakahoko ia ʻi he houa hono, ʻi he konga hono ua, kole ki he talanoa maʻa e fānau, ke hoko leva e taimi. Ko e talanoa maʻa e fānau, fakahoko ia ʻe Liuola Pouvalu, ko e Year 2 ia ʻi he Victoria University, ka ko e fakaʻamu ʻa Liuola ke hoko ko ha faifekau. So, tau fiefia kotoa ai, mālō Liuola. Do you want to use the microphone, Liuola? Sorry. Mālō e lelei fānau. Tau toe ʻai pē ia, ē? Mālō e lelei fānau. Ko ʻetau kaveinga he ʻaho ni, te u talanoa atu ʻi he tui. ʻOku lava taha sipela mai ʻa e tui? Can anyone spell the word tui? Tata? TUI. Yep, can you spell it in Tongan? No? Can anyone else spell it in Tongan? Delilah? TUI. ʻIo, sai. TUI. Tui. ʻOku silafa fiha ʻa e tui? Lava taha tala mai pe ʻoku silafa fiha ʻa e tui? Lava kau ifi ʻo tala mai pe ʻoku silafa fiha ʻa e lea ko e tui? Tupe? Sai. Silafa ua ko e lea ko e tui. Now I need some volunteers. I need three people ke na hoko ko Sētane. I need three people to act out Sētane. So just any three, I just need three people to act out Sētane. Just any three. Come on, there's a prize. ʻAhotau, you're up. Now I'm gonna need one person to be Sīsū. Anyone to be Sīsū? Delilah, Sīsū? No. Salesi? Can't be Sīsū. Now I need one person to go through the obstacles. Milan. Okay, what your job is, just make an obstacle, just stand anywhere, and then you're Sīsū, okay? This is Milan, come here. You're gonna tell her where to go through the obstacle, okay? She has to get to that side and back, okay? You either tell her to go left, to go right, or to go straight, okay? Move back. Yep, now go. You can start. So then go past these people and then bring her back. Then go straight. Milan, walk with her. Sīsū walks with his lamb. Then you tell her to go left or right. Left, right, left. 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 Milan, step to the left. Now you either tell her to go straight or to go right. Come on, Sīsū, I can't hear you. Go straight or go right? ʻE fēfē ke mou kiʻi pasipasi maʻa Sīsū fakalotolahi. We love you, Salesi. You're doing a good job. Pay attention, Milan. Yep. Now, Sīsū, does she come back? Can she come back? Yes or no? No? Okay, Milan, keep walking straight. Now turn around. Can she come back? Yes. Yes. Bring her back here. Walk straight, Milan. Now tell Milan to turn left or right. Left. Turn right, Milan. Very good. You're doing a good job. Now go straight or left? Come straight, Milan. Now turn left or right? Right. Milan, step to the right. Now bring her forward. Straight. Okay, thank you. Now stand here. Now, Salesi, come here. Can someone guess what Fekita's character was? What was Fekita? Anyone? Fekita was the lamb. She was the sheep. Someone tell me what Salesi's character was. Can't hear anyone. Sally? Sīsū, that's correct. Salesi was Sīsū. So no matter our path, the path that God leads us, kapau ʻoku faingofua, pe faingataʻa, ʻoku ʻi ai pē ʻa Sīsū ke ne taki kitautolu. Thank you. Neongo e hala fou he faingataʻa, pe faingofua, ko ʻetau tui ʻe malava e meʻa kotoa. Poupou ki ai e himi 501. Ko e tui te tau lava ai, ʻa e tui mo e fakakātaki, ko e mahafu ia. Kau fua kolosi pē ke aʻu, ʻoiau, ʻenau kalauni kuo pau, ʻoiau, ʻa e fiefia. Mālō. Well done, Nikola. Tau hoko leva ki he himi hono ua. Kole ka ko e himi hono ua, ʻoku lau ia ʻe Viliami Māsila. Ko Viliami Māsila, ʻoku ʻalu scholarship ki Scots College. Pea ʻoku year 12 ʻi he taʻu ni. Mālō Viliami. Ko e himi hono ua te tau hiva ai, ko e 616, ʻi he ʻapi te tau hiva. Ka ʻoku ʻikai puli, ʻoku siʻi langi, ka ʻoku manatuʻi ʻe hotau ʻOtu lahi. Ne haʻu pē ki māmani, ne tautau he ʻakau, ko ʻene tokangaʻi ʻa e tamasiʻi kuo. Veesi fakaʻosi. ʻOku ou fuʻu ongoʻi ʻa ʻeku taʻetau, ʻa e loto ʻoku kovi, ko e ongo palakū, taʻataʻa ne tafe he ʻakau. ʻO lava ai ke maʻa ʻa e tamasiʻi. Maama muʻa homau ngaahi maama, homau ngaahi loto, fakaava homau ngaahi loto, ke mau mātā e ngaahi meʻa tau feiva ʻi he finangalo ʻo e ʻAfiona. Kole e ngaahi meʻa ni ʻia Kalaisi Sīsū ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakatapu ki he poto moʻonia. Ko e maama moʻonia, pea mo e ʻilo moʻonia. Fakatapu kia houʻeiki, pea mo haʻa matāpule. Fakatapu ki he faifekau pule, pea mo e haʻa faifekau. Fakatapu ki he sētuata lahi, pea mo e siasi kātoa. Fakatapu ki ha kau sola, mo ha vūlangi, pehē foki mo ha kau ʻaʻahi. Fakatapu ki he kau mataotao ʻo e ako ʻi he ngaahi malaʻe kehekehe. Pea ʻoku tau fiefia ʻoku ʻi heni ʻa e tumutumu ʻo e ako ʻi he malaʻe ʻo e PhD pe ko e toketā, ʻoku ʻi heni ʻetau ongo toketā ʻe ua, ʻa ia ko Toketā Losa Moataʻane, pea pehē kia Toketā Mele Vaitohi. We're very, very pleased to have you both with us today. ʻOku ou pehē foki kia kinautolu ʻa e kau faiako lēsisita ʻoku nau ʻi heni, tau fiefia ʻoku ʻi heni ʻa Lute Langi from Onehunga High School, tau fiefia ko e kau faiako eni ʻi loki ako. Pehē foki ʻa e fakatapu mavahe maʻa ʻetau fānau ako ʻoku ʻi heni from year 0, year 13, ʻo aʻu ki he tertiary level. Ko e ʻuhinga ko e ʻaho ni ʻoku tau fakamamafaʻi, pea tau fakaʻilongaʻi ʻa e mahuʻinga ʻo e ako ʻi he Sāpate ako ko eni. Fakatapu atu foki kiate kimoutolu ʻoku mou mamata pea mou fanongo mai mei he ngaluope. Fiefia foki ʻeku vakai atu ʻoku ʻi heni foki ʻa e faiako mūsika tutuku foki ʻa e Taulanga Uku, ʻAleki Langi, ʻoku ngāue ko haʻo tokoni he tau ifi. Mālō ʻaupito ʻAleki, ʻa e tokoni, fiefia he vakai kia koe mo ho fāmili. Faifekau, ko e kiʻi finemotuʻa ni ko ʻŌlive Vao pē. Ka ʻoku ou kei ui he ʻaho ni, mo e mahuʻinga ʻo e ʻaho, ke u lele mai ke teuʻi e ʻōlive vao ni ʻi he lotolotonga ʻo e ngaahi ʻōlive hoko. Pea ʻoku ou lau monū ai mo tāpuaki ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. ʻOku hangē ʻa e kosipeli kuo hiki ʻe Maʻake, ko e tangata ʻatelita ʻo e World Athletic from Jamaica, naʻe kau ʻi he Olympics mo e World Championships, ʻa ia ko Usain Bolt. Ko ʻene pā pē ʻa e fana, mavahe ʻa Usain. He doesn't wait for anyone, doesn't wait for details, doesn't care about his fellow runners. He only deals with getting to the finish line. Lekooti mita ʻe 100, 9.58 seconds. Ko e hā e lau ʻa e veesi 9? Papitaiso ʻa Sīsū. Lekooti mita ʻe 100, mita 200, 19.19 sekoni ʻa Usain Bolt. Ko e hā e lau ʻa e veesi 19 ʻa Maʻake? Ko ʻene ui e kau ako. So quick ʻaupito ʻa Maʻake ia, he's so quick, just gets to the point. Ko e vahe ʻuluaki ʻo Maʻake, ngaahi veesi 13 kimuʻa, ʻoku talanoa ki he ngaahi meʻa lalahi ko eni. Fakamelomelo ʻa Sione Papitaiso. ʻAloʻi ʻa Sīsū. Papitaiso ʻa Sīsū. ʻAhiʻahiʻi ʻa Sīsū. All of these stories and all of these big things that happened in only one chapter. 13 verses, Mark covers all of this. Just like Usain Bolt, boom. Ko e hā leva e lēsoni ʻo e ʻaho ni? Ko e ngāue ia ʻa Sīsū, veesi ʻuluaki, veesi 14. Naʻe kamata ngāue leva ʻa Sīsū ia ʻi he fakamatala ʻa Maʻake. Pea naʻa ne kamata ʻaki ʻene ngāue, ko ʻene ui ʻene kau ako. Ko ʻene ui ʻene kau ako naʻe pehē ni, hangē ia ko ha lele fuka motumotu, ʻo 4x100 relay race. Kamataʻi ʻe Saimone Pita, hoko kia ʻAnitelū, hoko kia Sēmisi, pea toki tepi leva ʻa Sione. This race, let's call it, this is the toutai tangata relay. Paaki ʻa Molitoni. Ko e paaki ko ē ʻa e taulua, ʻoku ne ui ia ko e toutai kakai. Pea ʻoku fili ai e veesi malanga ʻi he ʻaho ni, ko e veesi 17, ʻa ia ʻoku pehē: Pea lea ʻa Sīsū kiate kinaua, mo omi ʻo muimui ʻiate au. Pea te u ngaohi kimoua ko e toutai tangata. Ko e paaki ʻa Molitoni. Ko e paaki Taurua, which is the most updated version, ʻoku pehē ia. Pea ui ʻe Sīsū kinaua, mo omi ke tau ō. Kau akoʻi kimoua ke mo toutai kakai. Ko e kaveinga, haʻu ke tau ō kia Sīsū. Follow me. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa lalahi ʻe fā, ʻoku ou fakaʻamu pē ke u vahevahe, and just ʻi heʻeku ongoʻi pē ʻaʻaku ke tau vahevahe muʻa he ʻaho ni ʻi he talanoa ko eni ʻia Maʻake. Pea ʻoku ou tui ʻoku taau ke tau ako mei ai he Sāpate ako ko eni. ʻUluaki, ko e feituʻu ʻoku maʻu ai ʻa e meʻa ʻoku te fiemaʻu. Know the right place to find what you're looking for. Naʻe fiemaʻu ʻe Sīsū ʻene kau ako. Pea naʻe ʻalu ki matātahi ke kumi ʻene kau toutai. Jesus already knew where to go. He wanted some fishermen. And where did he go? He went to the beach to look for them. He already knew where to go. Fānau, ko e kumi ki he poto, ʻoku fai ia ʻi lokiako. ʻOku fai ia ki he laipeli, kau faiako, ʻapiako, mo e hā fua. Sometimes, mahalo pē ʻoku ou tui, ʻoku ʻi ai e niʻihi, pea ʻoku ou tui, nau pehē, ʻe lava maʻu e poto ʻi he ngaahi fale faiva. Maʻu ʻi he ngaahi fale keimi. Maʻu from friends, from your phone, from your articles you're reading at school, so many things. But it's really important, ʻoku fuʻu fiemaʻu, ke ke ʻalu ki he feituʻu ʻe maʻu ai ʻa e meʻa ʻoku ke fiemaʻu. So what is this telling us? We should know where to go. We should know where to find help, and we should be aware of our surroundings. We should be able to make good decisions and think ahead. Number two, ko hono ua. Filifili pē ngaahi kakai te ne fiemaʻu. Jesus chose his friends wisely. Naʻe ʻikai ke fili noaʻia ʻa Sīsū. Naʻe fili lelei. Tokolahi pē kau toutai, so many fishermen, so many, ka naʻe fili pē Sīsū ia ʻa e kakai ʻoku nau ngāue mo fakamātoato. Fakamatala ʻa Maʻake, ne lue atu ʻa Sīsū pea ne vakai. Ko e hiki ko ē paaki Taurua ʻoku pehē, naʻe lue atu ʻa Sīsū ʻo ne fakatokangaʻi. ʻOku tau fili ʻetau kaungā fononga, mo ʻetau maheni, mo ʻetau kakai, ko e ʻuhinga ʻoku te fakatokangaʻi kinautolu. Ko e hā e meʻa ʻoku te fakatokangaʻi? ʻOku nau ngāue, ʻoku nau fakamātoato, nau vēkeveke ke fai e ngāue, ʻikai ke nau faʻa lāunga, ʻoku nau loto lelei ke fai e ngāue. So it's really important, students, who are your friends? Be very selective of your friends. At school, during sports, people who would help you move ahead. Ko hono tolu, ʻoua ʻe nofo noa. Have the initiative. Be proactive. All of these things you already heard that from your parents, from school, your teachers. Ko Sīsū eni ʻoku haʻu ʻo ne fakatokangaʻi ʻa e toko fā ko eni naʻa nau lau ki ai ʻanenai. Pehē leva e toko fā, "Man, what can we do so Jesus can recognize us? So Jesus can pick me? What do I need to do?" Sio pē ʻa Sīsū ia ʻo mataʻitoutai pē foʻi toko fā ko eni, hūfanga he fakatapu, te u ngāueʻaki pē ha lea mahino. Fakamatala he lēsoni ʻa e mataʻitoutai. Ko e kakai ʻoku nau lalafo ʻa e kupenga, pea ʻoku fai ʻenau pena kupenga. ʻA ia ʻoku nau sili nai, ka ʻoku nau ngāue ʻo ʻikai ke nau nofo noa. Ko e lalafo, ʻasi he Tohi Tapu, ko e toutou lafo, ʻo ʻikai ke foʻi he ʻuluaki lī, lī tuʻo ua, tuʻo tolu, ʻikai ke foʻi kae toutou lafo pē. So in other words, putting it into context for us now, how do you make yourself known out there? How would you make yourself known so your teachers and your coach would, you know, would recognize you? Out in the field, we need to make our mark. What is your branding? How would people know that it was because of me, it was the biggest achievement or something, there was a, you know, anything that happened because you were there? Tau sio ki he Mate Maʻa Tonga. If it wasn't for Mate Maʻa Tonga, you know, Tonga now is being recognized across the world by everybody because of the Mate Maʻa Tonga team, with them winning in the world, sorry, in rugby league. I'm gonna tell you something about this person, this young boy. This boy is called Sioeli Vakatātā Meafoʻou Junior. Sioeli, can you just stand up, please? So I'm gonna talk about Sioeli. Sit down. So the Ministry of Education, they provided funding to support students to increase their well-being. So there was an artist that went to Newtown Primary School, and Vakatātā was one of the students there. Vakatātā is a great artist. Vakatātā incorporated his thinking about his culture and his family values, and he put it into this art form like a butterfly. And this butterfly, it has the Tongan flag and the Mate Maʻa Tonga team and the Mate Maʻa Tonga logo. At work, we know him as a Tongan kid from Newtown School, and you could find his artwork on the school wall in Newtown Primary School. And he was in the papers on the Dominion Post last year in August. His deep thinking of his culture and his value, he was putting himself out there. So congratulations, Vakatātā. Number four, ʻoku fakaʻosi ʻene malanga, ko e muimui kia Sīsū, which means follow Jesus. Ko e fakamatala ʻa e Tohi Taulua, ʻoku pehē, mou ōmi ke tau ō. Come and let's go. Invite your friends. Invite your mate. Join in. Be part of something. You know, be welcoming. People who are coming, be welcoming to them. And be part of something. Join the brass band, Sunday school, Laulōtaha, youth, praise and worship, and many more ʻo e ngaahi facility, ʻo e ngaahi polokalama ʻoku fai ʻi ʻapiako pea mo ʻapisiasi ni. Kātoa e ngaahi meʻa ko eni, ko e tokoni kiate koe, pea ko hono tumutumu ke tau muimui kia Sīsū. Mou ōmi ke tau muimui kia Sīsū. Ko e kaveinga, haʻu ke tau ō kia Sīsū. Follow me. Mālō. Ko ʻetau himi tuku, ʻe Lauea Matthias Toʻimata, who is also a school prefect at Wellington College, and he's going to be year 12, year 13, sorry. Mālō Matthias. Ko e himi tolu, 544, mou meʻa hake ke tau himi. Meʻa ngāue ʻanga ʻo fai ʻa e finangalo ʻo e Tamai. Alanefua ʻe hotau ʻEiki, tau mo hono seloni. ʻaupito. Tau kelesi. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofoʻia ʻiate kitautolu kotoa pē, ʻoua naʻa hili kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō, ko e kole pē ke tau ului ki he holo ʻo fakahoko ai ʻetau fakaafeʻi ai kimoutolu kotoa ke tau ului ki he holo ke fai ai ʻetau kai. Mālō, mālō ki he MC.